Söyle. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz suyla slime yapıyoruz. Ama yani kremle su da getireceğiz yani. Haşımızı da getireceğiz. Şimdi oyun hamuru ve kremden, el kreminden slime yapacak arkadaşlar Almila size. Önce biraz kurumuş bir oyun hamurumuz var. Değil mi Evet. Almila? Evet. Bunu koyacağız. Bu kadar benimkine yeterli mi? koyma. Ha, pardon. Seninkine koy. Tamam, ben de o zaman maviyle yapayım. Birazcık da kırmızı alayım. Şöyle kremimizi çekelim. Görünsün. Hadi koydum. O sana yeterli mi? Yeterli. Birazcık daha ister misin? Hayır. Tamam. O zaman bunları kaldıralım buradan. Sadece el kremi. El kremimiz de şu şekilde arkadaşlar. Anne, Vazelin su? vardı ama fark etmez. Suya gerek yok şimdilik. Eğer gerek olursa daha var sonra gerek. ekleriz. Şimdi Almila sana ben biraz sıkayım krem. Sen başla. Şimdi karıştır bakalım elinle. Gerek olursa tekrar ekleriz, tamam mı? Benim hamurum da bu şekilde arkadaşlar. Ben biraz daha büyük bir slime yapacağım. Önce şu iki rengi birbirine bir karıştırayım. Biraz kurumuş hamurlarımız. Değil mi Almila? Heyecanlı mısın Almila? Benimki oldu mu? Evet Almila. Arkadaşlara slime'ımızın olduğunu göstermeyecek misin? Göstereceğim. Tamam, göster arkadaşlara. Ama buraya masaya koy istersen. Evet arkadaşlar, ben onu gayet güzel bir slime haline getirmiştim. Almila biraz bozdu. Bakın. Gayet yumuşacık. Değil mi Almila? Evet. Ben de Almila'nın slime'ını aldım. Şimdi onu biraz kıvamına getireceğim. Şöyle Ben de göstereyim. Bu annem'inkini da çok kıvamına tatlı bir renk getireceğim. oldu. Benimki de Yani çok gayet tatlı. de başarılı bir slime oldu gördüğünüz gibi. Yumuşak. Yani güzel. Güzel bir çalışma oldu bence Almila. Biz Sence? slime yapıyoruz babaanne. Evet, biz slime yapıyoruz. Bence güzel bir çalışma oldu Almila. Sen ne düşünüyorsun? Bilmiyorum ki. Bilmiyor musun? Hiçbir şey dönüşmüyor. Slime yapmaya dönüşüyor. Al şimdi kendi slime'ını alabilirsin bak. Ha, Slime'ın bu mu? hazır. Onu mu beğendin? Evet arkadaşlar, bu da Almila'nın diğer slime'ı. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Benimki de zaten yumuşacık zaten. Şöyle hatta Mavi de yumuşacık. çıtır çıtır sesler çıkmıyor ama gayet güzel. Aslında Çıtır birazcık çıtır o sesler şeylerden koyabilir miyiz içine? Bakın arkadaşlar, Almila'nın slime'ı pofuduk slime gibi oldu değil mi Almila? Heh, al sen bunu, bana onu alayım. Yani bence gayet küçük çocuklar istediğinde yapılabilecek gayet de güzel bir slime. En azından zararsız, Ben böyle boraks yapabilir yok, miyim? tutkal yok. Oyun hamuru zaten buğday unundan üretilmiş bir oyun hamuru. O da zararsız. Sadece krem ekledik. Baştan bir videoyu tane kaçıranlar daha krem olduysa ekleyebilir miyim? tekrar söyleyelim. Sadece hafif kurumuş olan oyun hamurlarımızı değerlendirdik. Sadece içine krem döküp karıştırdık. Anne, benimki Gayet mi de aldın güzel. sen? Evet, seninki bende bak. Gayet güzel. Küçük çocukları oyalayabilecek bir şekilde slime yaptık. Hadi arkadaşlara bay bay de. Anne yapmayacağız mı? Tamam, yapacağız. Biz yapmaya devam Bay edeceğiz. bay. Like atmayı unutmayın de. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz, size iyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Durdurma, buralar kalsın çünkü ben editlediğimde bu sonlarına kendi reklamını veriyorum, keserim. Tamam, şimdi dur.